Barchi Edoardo E di cognome? Barchi E di nome? Barchi Ah, Barchi Barchi ti chiami? No, no Edoardo Barchi Eh, ma di nome come ti chiami? Edo E di cognome? Ardo? Sì Eh, lo sapevo Alessia Chianese Fate finta di essere belli Ok? O statue No, no statue, fai finta di essere bello, ok? Anche tu... eh Chi ha paura del buio? Chi è che ha paura del buio? Alzi la mano Tu hai paura del buio? Hai paura del buio tu? Lui Come fa la canzone? Ti ricordi? Ha paura di Carolina E ancora piccolina E vuoi la lucina Io no Fammi sentire Ha paura di Carolina E ancora piccolina No, lei, dicevo lei, Johnny Dicevo lei Sentiamo lei Mi chiamo Johnny Come ti chiami? Barchi Edoardo Ah, Barchi Edoardo Chi ha paura del buio Chi ha paura del buio Mi ha paura Carolina E ancora piccolina E vuole la lucina Io no Ife Oh Ma uri Grazie.